Salut les petits amis. Aujourd'hui, j'ai une histoire incroyable à vous raconter. Une histoire qui vient de très, très loin. De l'autre côté de l'océan, là-bas en Australie. Un endroit tout chaud, où les arbres eucalyptus dansent dans le vent. Où les lézards se prélassent au soleil. Et où vivent plein d'animaux, un peu spéciaux. Mais l'animal dont je vais vous parler aujourd'hui n'est pas comme les autres. C'est un petit kangourou. Il ne saute pas très haut. Il ne court pas très vite. Et au concours de saut, eh bien, il perd presque tout le temps. Mais ce petit kangourou, il a un truc que les autres n'ont pas. Il a une imagination énorme. Et un sens de la farce incroyable. Il adore faire rire les autres, avec des blagues, des surprises et même des petits pièges rigolos. Alors, prêt à découvrir comment ce petit farceur a mis toute la savane en ébullition? Installez-vous bien. L'histoire d'Elio, le kangourou farceur, commence maintenant. Dans le creux chaud et ensoleillé du bush australien, là où les eucalyptus dansent dans le vent et les lézards se dorent au soleil, vivait un jeune kangourou plein d'énergie. Il s'appelait Elio. Elio n'était pas très costaud, ni très rapide, et il perdait toujours au concours de saut. Mais ce qu'il avait, c'était l'imagination. Et surtout, le sens de la farce. Il adorait faire des blagues, des petites, des moyennes et même des grandes, mais jamais méchantes. Il cachait les lunettes de Kiki le koala, accrochait des feuilles collantes sous la queue des wombats et mettait parfois un tout petit crabe dans la gourde de Tito le dingo. Quand quelqu'un criait « Aïe !» ou « Hein !», Elio rigolait si fort qu'il tombait à la renverse. « C'est juste pour rire !» disait-il. « C'est rigolo, non ?» Et souvent, tout le monde finissait par sourire, même ceux qui s'étaient fait piéger. Mais il y avait Nora, la vieille émeu. Nora ne riait jamais. Jamais un sourire, jamais une blague, toujours sérieuse, toujours droite. Elio se dit « Si j'arrive à faire rire Nora, alors je serai le roi des farceurs. » Il se déguisa en buisson, bondit devant elle en faisant « bouh » avec une perruque de plumes sur la tête. Mais Nora ne bougea pas d'un cil. Elle le regarda droit dans les yeux et dit simplement « Une bonne blague, jeune kangourou, ne se fait jamais pour se moquer. » Puis elle tourna les talons, très digne. Elio resta planté là, pas vexé, mais un peu secoué. Et pourtant, le lendemain matin, il recommença, car dans sa tête, une idée grandissait, faire la plus grande farce de toutes. Il se leva très tôt, bondit jusqu'au point d'eau et installa une fausse bestiole. Une énorme araignée en noix de coco, avec des yeux en cailloux et des pattes qui bougeaient avec le vent. Quand les animaux arrivèrent pour boire, ils hurlèrent « Une araignée géante! Sauve qui peut !» Les kangourous bondirent dans tous les sens. Les émeus s'enfuirent en glissant sur les galets. Même les crocodiles ont plongé à l'envers dans la rivière. Et Elio, caché derrière un rocher, se tenait le ventre de rire. « C'est ma meilleure farce !» cria-t-il tout fier. Mais cette fois-ci, personne ne rit avec lui. Personne. Même son ami Milo, le petit koala, d'habitude très joueur, fronça les sourcils. « Elio, tu nous as fait peur. C'était pas drôle. Pas du tout. » Et tous les animaux partirent, en le laissant tout seul. Le silence retomba sur le bush. Elio resta là, debout, le sourire un peu cassé.
Les jours passèrent. Elio essayait bien de lancer une petite blague par-ci par-là, mais plus personne ne riait. Plus personne ne jouait avec lui. Plus personne ne l'appelait. « C'est juste une blague, » disait-il tout bas, comme d'habitude. Mais au fond de lui, Elio comprenait. Cette fois, il avait été trop loin. Et ça ne le faisait pas rire du tout. Un soir, il grimpa tout en haut d'une colline et s'assit sous un eucalyptus pour réfléchir. Il regarda les étoiles, écouta le silence et se sentit tout petit. Il pensa à tous ses amis, à leurs cris de surprise, à leurs peurs et à leurs visages déçus. Alors, il eut une idée. Pas une farce, pas une blague, mais un grand plan de pardon. Avant de redescendre, il vit une silhouette. C'était Milo. Le petit koala grimpa doucement à ses côtés, sans parler. Ils restèrent là, un moment, à regarder la lune. Puis Milo murmura. « Tu me manques, Elio. Mais j'avais peur, vraiment. C'est pas marrant, la peur. » Elio baissa les yeux. « Je sais, et je suis désolé. » Milo prit une feuille et la posa sur sa tête. « Promets-moi que la prochaine fois, tu fais rire, mais tu fais pas peur. » Elio hocha la tête. C'était promis. Le lendemain matin, très tôt, il se mit au travail. Il fabriqua des pancartes rigolotes, des banderoles avec des feuilles et des fleurs, et surtout, il prépara des petits cadeaux pour chacun des animaux qui l'avaient embêté. Pour Kiki le koala, une boîte à lunettes avec un mot doux. Pour Tito le dingo, une gourde remplie de limonade bien fraîche. Et pour tout le monde, un pique-nique au bord de la rivière. Sur la grande banderole, on pouvait lire « Désolé pour la farce, venez rire, mais sans peur », signé Elio. Les animaux hésitèrent au début, mais en voyant les petits cadeaux, les messages et surtout le visage d'Elio, ils comprirent qu'il était sincère. Ils s'installèrent, ils burent, ils mangèrent, et bientôt, ils rirent, pas à cause d'une farce, mais parce qu'ils étaient bien, ensemble. Elio raconta une histoire drôle, sans piège, et fit un petit numéro de jonglage avec des pommes rouges. Tout le monde applaudit. Depuis ce jour, Elio est toujours un peu farceur, mais il a compris quelque chose d'important. Une bonne blague, c'est celle qui fait rire tout le monde, et jamais au détriment de quelqu'un. Alors maintenant, il fabrique des blagues avec le cœur. Et il est devenu le kangourou préféré de toute la savane. Et voilà, c'est fini pour aujourd'hui. J'espère que tu as aimé cette jolie histoire. Maintenant, c'est l'heure de te reposer, de fermer doucement les yeux. Mais ne t'inquiète pas, on se retrouve demain pour une nouvelle aventure, avec encore plus de rire, de magie et de merveilleux amis à rencontrer.